avi kibu netum chechakche. Karbi avi kibu netum chechakche. Team Karbi Anglong chobai ong. Team Karbi Anglong chobai ong. Tuliram Ronghang chobai sarpo. Tuliram Ronghang chobai sarpo. No eviction. No eviction. Karbi thurnang. Karbi thurnang. Karbi pahai nang ma? Karbi haihetik netum sangse. Karbi haihetik netum sangse. Karbi kerem netum chechakche. Karbi kerem netum chechakche. Murdabad, murdabad. Bangladeshi Miya murdabad. Murdabad, murdabad. Bangladeshi gunda, gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. Bangladeshi Miya gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. Karbi thurnang. Thurnang, thurnang. Karbi thurnang. Thurnang, thurnang. Thurnang. Thurnang, thurnang. Thama, thama, o thama, thama. Longri raikom a lang. Karbi atum alongle kangbo ta ingtontelang. Karbi atum ahem kiru ta ingtontelang. Karbi atum katherak nang ta ingtontelang. Ta ahut isi PGR VGR kachetong atum mon dap chirut ning arong meset me thakthak lang thakthak kethur a Karbi arat pini konat lo kedo ke. Non ala Karbi hai-etlo pu haihelang. Haihelang. Karbi haihelang. Karbi atum katherak nanglok atovar si kedam ata non ta Karbi atum amek prang thekthe. Lasi Karbi thurnang. Karbi thurnang. Ala sopor kachesong. Me thakthak lang thakthak ning arong meset chetoi joklo charne joklo chehang joklo. Karbi atok ano kedo Karbi atum ani thurpak. Tangte pini halabangso arni karjap ra Karbi asong jatu pini konat lo kedo-et ke. Konat lo kedo-et, pini halabangso arni asong jatu konat lo kedo-et ke, pini Karbi atum avi bulo pune thurpakpo, pini komane Karbi ahem, ahem rulo pune thurpakpo, pini komane Karbi alongle ingbolo pune thurpakpo, pini komane inut ba Karbi jong chilo pulo tangte, la-ansi mek lok phat kachesongji. Ta pini itum hoji, sungji, elongle ta ingboji, ereng na sonai, ivi phika punai pu chichinilo Karbi atum. Tandon anta mek prang thekthe. Lasi thurnoi, Karbi thurnoi. Non an atumi dik. Hal Diphu along nukak penang chorbak bak det inut Karbi ahemtun. Diphu ason son Karbi atum karjap adim ta pini Karbi aphan nukak pen thuak bak det. Pini Bokulia along Karbi atum han kejor, han kejor Karbi pera chuki bung ahan kevarpi. Pini Jengkha along tame hadak ta bang komane keche a Bihari atum pini Karbi aphan dukan preng achehang ajoine pini Karbi nukak pen thusak sak det thuak bak det. Tangte non anta pi apotlo Karbi atum mek prang thekthe det ke. Si athepi abang ke Karbi atum non amat ke kethur kan kachesong si mane Karbi atum ke kasarlang padulo. Karbi atum kasarlang padulo, komatlo kachesong, komat asongjalo, komat asonglo pu kali, non lake Karbi si karjap. Non lake Karbi si kachesong, non lake Karbi si kethur, lake bang jok asong asong along keklem abang pu laso kachesong ahemphu non ta ave. Non ke Karbi atum anuttin a Karbi ta nelongle. Lapi pini ilitum labangso kachesong along jongsi konane kopine kham khe suri dokok pusitame halake Karbi akhei ahotur pusi teman mangke pangthe kangkok. Lalo neli ahin pen kaningje kangtung abang ke. Tangte PGR VGR alongle ke eviction vek nangji pu nanglitum arni arni sitame chesong bomlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum kachesong ardi nangpipedet asonsi theklo. Lasi nanglitum Karbi Anglong nanglitum kachesong bom labangso PGR VGR alongle eviction nangji pu nanglitum kachesong bom pen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi nangpipe bom pulote nanglitum kopi step lo kedeng? Nelitum ke pini khei aphan pejok nangji, longle phelang pejok peme nangji pu ajoine si nelitum chithi reng nang sitame kachesong pon. Lasi kone Team Karbi Anglong atum ardi nangpipedet pu abang ke ilitum lam kethe kali. Ilitum hala aphan pen ilitum apor isi important pu ilitum matha damde. Non ka important mate kenangsot nai abang ke Karbi arat kethurlo pulo tangte Team Karbi Anglong atum adim aklong avedet nang pu abang si kaphere nene. Non ilitum aphan nangchobai ke, ilitum song aphan nangchobai le pu kali. Karbi akhei aphan nangchobailo. Karbi a-ok avi aphan nangchobailo pulo tangte halabangso Karbi Anglong Autonomous Council pu ilitum Karbi pu amen si kecheng pulo tangte halabangso council ke pini konat aso konat aso council pinak lo mante. Halabangso ilitum aphan karju angtung lasi ardi nangpipedet a labangso a-reply abang ke lake apor si thanpo, tebon sitame Team Karbi Anglong atum kachere mek si keme, lake rat kethurlo pulo tangte alanglitum sitame arni nanglelo pulo non thevin thevanji lahelo ilitum pachini kangtung abang ke. To nangli labangso aphuthak pilo puji la. Nanglitum PGR VGR alongle eviction vek nangji pu nanglitum arni arni sitame chesong bomlo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen non pu sitame PGR VGR alongle eviction se Lasi labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopilo nanglitum KSYC asong hoi pen kipuji? Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum pinjak kachesong si pudaklo. La 10,000 a Bihari dong nangji ma 5,000 Karbi si nangji. Itum Karbi atum non arong arong atok ano lang, pini ke Den Arong pen Diphu kedam ke just a part lake. Atok ano Karbi Anglong along kulong dang Karbi Anglong along adon adon abangphu bangphu aphansi netum labangso Karbi atum ke kibirlo pu laso meja campaign nami. Ningkan si susin tum ekeng pen damji atok ano Karbi Anglong along puri jaji. Lasi tangte si pudaklo Team Karbi Anglong chari atum Tuliram Ronghang akehai atum. La 10,000 a Bihari dong nangji ma 5,000 Karbi sinai kangvai ning apor no. Lasi netum ke ahir ingtangrakji ke non kachesongji abang jilang ani. Lasi lahu laso along suluk sudak putame Team Karbi Anglong sa dai chening.